Halo, selamat siang teman-teman para peternak Indramayu khususnya dan senusantara pada umumnya. Jangan lupa subscribe dan like serta share ke grup peternakan. Semoga apa yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat. Di sini saya teringat dengan manfaat dari rumput kokosan ataupun rumput ali-ali. Jadi kata orang Indramayu namanya rumput ali-ali ataupun rumput kokosan. Ini teman-teman kebetulan berada di samping rumah saya ini tuh. Ini adalah rumput ali-ali ataupun rumput kokosan. Mungkin di tempat yang lain teman mempunyai nama tersendiri. Kebetulan kalau di saya namanya rumput kokosan ataupun rumput ali-ali. Nih teman, saya cabut satu. Sebenarnya banyak yang tumbuh di pekarangan rumah saya, di sekeliling rumah saya ini. Bentuknya seperti ini teman-teman. Tuh kelihatan ya. Bentuknya seperti ini. Nah, tuh lebih jelasnya seperti itu. Apa sih manfaat dari tanaman ataupun rumput anting ali-ali ini ataupun rumput kokosan ini? Manfaat dari rumput kokosan, ada juga yang mengatakan rumput ini disebut juga dengan rumput anting-anting kalau nggak salah. Banyak sekali di daerah-daerah teman-teman yang mempunyai nama tersendiri. Manfaat dari rumput ini adalah untuk peternak kambing ataupun para peternak domba. Kebetulan musim sekarang adalah musim penghujan teman-teman. Jadi mungkin di antara teman-teman ada yang dombanya mencret. Nah, alternatifnya adalah selain menggunakan obat yang ada di warung ataupun obat yang ada di toko hewan, di sini saya sarankan boleh memberikan makanan rumput ini teman-teman untuk penyembuhan disentri ataupun mencret pada ternak kita. Jadi ketika ternak kita mencret bisa dikasihkan rumput ini teman-teman. Namun saya sudah mencoba selain rumput ini sebenarnya, yaitu rumput teki yang dulu di YouTube saya dijelaskan diantara manfaat rumput teki adalah untuk menghindari kemencretan, dan saya sudah buktikan itu. Selain rumput teki, untuk pengobatan mencret adalah ini rumput kokosan ataupun rumput ali-ali. Atau di daerah lain ada yang mengatakan rumput anting-anting teman-teman. Nah, itu manfaat yang pertama adalah untuk mengobati ternak kita yang mencret. Yang kedua, manfaat dari rumput kokosan ini adalah manfaatnya untuk penyembuhan ternak kita yang sedang batuk. Jadi mungkin ada teman-teman di ternak kalian ada ternaknya yang batuk. Alternatif yang sangat murah meriah adalah silakan dikasihkan dedaunan ini, rumput ini, karena rumput ini juga dimakan oleh ternak, oleh domba kita. Jadi manfaat yang kedua dari rumput kokosan adalah sebagai pereda batuk, penyakit batuk pada ternak. Jadi silakan teman-teman, ketika musim penghujan ini ada di antara teman-teman ada yang mempunyai kambingnya, dombanya itu batuk, silakan dikasihkan rumput ini sebagai alternatif obat alami untuk meredakan batuk ataupun menghilangkan batuk. Manfaat yang ketiga dari rumput kokosan ataupun rumput ali-ali adalah untuk pengobatan luka pada ternak kita. Misal ternak kita itu ada yang mempunyai koreng, mempunyai luka, bisa karena bisa karena tumblegan jare wong Indramayune. Nah,
mungkin luka ataupun karena apalah yang menyebabkan luka, ini bisa diantisipasi, diobati dengan rumput ini, dengan cara apa, dioleskan, diperas dan dioleskan. Ataupun penyakit kulit yang lain juga bisa ini teman-teman. Itu manfaat, 3 manfaat dari rumput ali-ali ataupun rumput kokosan, rumput seperti ini teman. 3 manfaat. Yang pertama adalah manfaatnya untuk pengobatan mencret, diare pada ternak kita. Yang kedua manfaatnya adalah untuk mengobati batuk pada domba ataupun kambing yang kita miliki. Yang ketiga adalah untuk pengobatan luka pada ternak. Adapun dari manfaat rumput anting-anting ini tentu ada dampak negatifnya teman-teman, khususnya bagi domba yang sedang menyusui ataupun domba yang sedang hamil. Ini saya sarankan tidak boleh menggunakan rumput ini karena bisa jadi keguguran ataupun bisa menyebabkan hal negatif yang lainnya. Itu saja teman-teman. Jadi manfaat rumput kokosan ataupun rumput ali-ali mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk teman-teman yang membutuhkan obat alternatif. Terima kasih. Salam dari Peternak Indramayu. Sehat selalu. Tentu di musim yang penghujan ini semoga kita menjadi orang-orang yang senantiasa sehat, waras, prigas, barangnya akas, sering keramas. Terima kasih. Sampai jumpa. Jangan lupa like dan share.